Фи махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Вэрокъуэ Софиятщ. Афиян зезыхьэхэм ебэнынымкӏэ къэрал комитетым и унафэщӏ Иванов Виктор щӏыналъэ къудамэхэм я лэжьыгъэм кърикӏуахэр къипщытащ. Щӏыналъэ управленэхэр Калининград къыщыщӏэдзауэ Владивосток нэс видеоконференцэкӏэ зэпащӏащ. Зэӏущӏэм хэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и премьер-министрри. Видеоконференцэм щӏидзэн ипэ къихуэу Храмовым щыгъуазэ зищӏащ афиян зэзыхьэлӏэхэм еӏэзэнымкӏэ ди республикэм ӏэмал къыщагъэсэбэпхэм. Мы гъэм и пэщӏэдзэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщызэӏуахащ цӏыху 100 зыщӏэхуэну реабилитацэ центр. Ауэ ди республикэм и щӏыналъэм хуэзэу афияным дихьэха цӏыхуу 1100 учётым щытщ. Щхьэж зигъэхъужыпэн папщӏэ нэхъ мащӏэ дыдэу илъэс ныкъуэкӏэ центрым къыщеӏэзэн хуейщ. Республикэм афияныр зезыхьэхэм ебэнынымкӏэ управленэм и унафэщӏым и къуэдзэ Соловьев Николай къызэрыхигъэщамкӏэ, апхуэдэ сымаджэхэм зыщагъэхъужыфыну пщӏэншэ реабилитацэ центрхэр ухуэн, зэрытрагъэуну лэжьыгъэкӏэ къызэгъэпэщын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, мэкъумэш хозяйствэм е бгылъэ ухуэныгъэхэм. Видеоконференцэм щӏидза нэужь, афиян зезыхьэхэм ебэнынымкӏэ къэрал комитетым и унафэщӏ Иванов Виктор къыхигъэщащ Къэбэрдей-Балъкъэрым афияным ебэнынымкӏэ лэжьыгъэ щхьэпэхэр зэрыщрагъэкӏуэкӏыр. Абы зэрыжиӏамкӏэ, щӏыналъэхэм зэӏущӏэ къызэрыгуэкӏхэмкӏэ, концертхэмкӏэ, акцэ зыбжанэхэмкӏэ ӏуэхур зэфӏагъэкӏ. Налшык къалэм лэжьыгъэ куу иригъэкӏуэкӏхэмкӏэ Урысей Ищхъэрэм щапхъэ яхуэхъунущ. Абы сымаджэхэр щагъэхъуж, абы папщӏи ӏуэхугъуэ псомкӏи къыщызэрагъэпэщ. Зауэм и ветеранхэр псэуалъэкӏэ къызэгъэпэщыныр упщӏэ нэхъыщхьэу щытащ цӏыхубэ палатэм щрагъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм. Зэпсэлъэныгъэм хэтащ щӏыпӏэ властымрэ ветеран зэгухьэныгъэхэмрэ я лӏыкӏуэхэри. Къэбэрдей-Балъкъэрым лэжьыгъэмрэ социальнэ зыужьыныгъэмкӏэ министерствэм и лэжьакӏуэ Къумыкъу Аслъэн къызэрыхигъэщамкӏэ, иужьрей илъэсиблым къриубыдэу Хэку зауэшхуэм хэта ветерану 109-м фэтэрхэр къаӏэрыхьащ. Абы папщӏэ къэрал бюджетым къыхагъэкӏауэ щытащ сом 1,200,000,000. Мы гъэм республикэм къаутӏыпщащ иджыри сом 1,200,000. Афганистанымрэ адрей щӏыналъэхэмрэ щыӏэ зауэхэм хэта ветерану 300-м щӏигъум папщӏэ унэ лъапсэ къызэращэхуну мылъку къыхагъэкӏащ. Ар учётым щытхэм я ӏыхьэ плӏанэу аращ. Зэӏущӏэм къриубыдэу апхуэдэ къэрал дэӏэпыкъуныгъэ ветеранхэм къазэрыӏыхьэфыну ӏэмалхэм щытепсэлъыхьащ. Апхуэдэу и гугъу ящӏащ санаторэхэмрэ курортхэмрэ зауэм и лӏыхъужьхэм я узыншагъэр зэтегъэувэжыным зэрыщеӏэзэну ӏуэхугъуэхэми. Налшык къалэ дэт автомобиль гъуэгухэр зэрагъэпэщыж. Абы папщӏэ республикэ бюджетым къыхагъэкӏащ сом 2,200,000. Апхуэдэу Калюжнэм и цӏэр зезыхьэ уэрамым елэжьын щӏадзащ. Илъэс дызэрытыр и кӏэм нэблэгъэху а мылъкумкӏэ асфальт гъуанэхэр ядэжынущ, цӏыху зекӏуапӏэхэр къызэрагъэпэщыжынущ, пщӏантӏэхэм асфальт иралъхьэнущ. Лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏынущ Брамтэхьэблэ, Александровкэ, Хьэсэней, Белоречкэ къуажэхэм. Калюжнэм и цӏэр зезыхьэ уэрам зэхэкъутам и ремонт лэжьыгъэхэм 4,000,000 текӏуэдэнущ, къыщыхагъэщ къалэ администрацэм. А уэрамым и ныкъусаныгъэ нэхъыщхьэр псым кӏуапӏэ зэримыӏэрщ. Гъуэгубгъухэм къыӏуащӏыхь тыкуэнхэмрэ ӏуэхущӏапӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэмрэ я зэранкӏэ гъуэгущхьэм щызэтрихьэ псым асфальтыр ӏисраф ещӏ. Аращи, гъуэгур зэрагъэпэщыжын папщӏэ къару куэд текӏуэдэнущ. Къалэ администрацэр щогугъ 2070 гъэм январым къэралым и гъуэгу фондым щыщ мылъкумкӏэ зыкъыщӏагъэкъуэну. Тэрч гуэлхэр бдзэжьеящэхэмрэ щакӏуэхэмрэ фӏыуэ ялъагъу щӏыпӏэщ. Ахэр зымыцӏыхуу ди республикэм щыпсэухэр мащӏэщ. Цӏыхухэр Тэрч гуэлхэм бдзэжьеящэ къудейкъым къыщӏэкӏуэр, атӏэ я нэгу зрагъэужьын, къалэ гъащӏэм къыхэкӏыу загъэпсэхун папщӏэ. Мы гуэлыр щӏыпӏэ пхыдзам щыӏэщ, машинэу щызекӏуэр мащӏэщ. Абы къыхэкӏыуи ӏэуэлъауэншэу зыгъэпсэхуну хуейхэм ар къыхах. Зэкӏэ сезоныр зэпыуами, куэдрэ ди ӏэр зэтедзауэ дыщыс хъунукъым, жеӏэ Кӏуантӏэ Артур. Къэшхэн хуейщ, шхыныр лъапӏэ хъуа. Ауэ ныбжьэгъукӏэ, зэрэгъукӏэ дыкъокӏ, и ныкъуэм къыдощэху. Къыддоӏэпыкъу ди ныбжьэгъухэр, склад зыгуэрхэр щагъэкъэбзэжым. Бдзэжьей щэным къищынэмыщӏауэ зыгъэпсэхуакӏуэ къэкӏуахэри псыщхьэм тес бабыщхэмрэ къазхэмрэ ещэкӏуэфынущ. Щӏымахуэм псыр щтынущ, ауэ мылыр кӏуэцӏраугъуэныкӏри цӏыхухэр бдзэжьей йощэ. Кӏуантӏэ Артур гуэлым и хъуреягъэр игъэкъэбзащ, унэ цӏыкӏухэр трищӏыхьащ. Абыхэм ущӏыхьэуи зыщыбгъэпсэху хъунущ. Налшык къалэ къыщызэӏуахащ Урысейм и Арктическэ комитетым и пщыкӏутӏанэ лъэпкъ ассамблеер. Абы къекӏуэлӏащ Кавказ Ищхъэрэ псом, Адыгейм, Краснодар щӏыналъэм щыщ делегацэхэр. Къызэгъэпэщакӏуэхэм я къалэн нэхъыщхьэщ лъэпкъхэм я кум дэлъ зэпыщӏэныгъэр гъэбыдэныр, творческэ зэфӏэкӏхэмкӏэ зэдэгуэшэныр. Апхуэдэу Арктическэ комитетым лъэпкъ мыинхэм я гъуазджэхэм я гъэлъэгъуэныгъэхэр къызэрегъэпэщ, абы щыщхэм я ехъулӏэныгъэхэм цӏыхухэр щыгъуазэ ещӏ. Илъэситӏым къриубыдэу иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэхэм кърикӏуахэр Налшык къалэ къыщапщытэ. Къызэгъэпэщакӏуэ комитетым хэтхэм зэралъытэмкӏэ, дахагъэмрэ гуапагъэмрэ дунейр къригъэлынущ жыхуиӏэ къыхуеджэныгъэр Кавказ щӏыналъэм икъукӏэ хуокӏуэ. Ассамблеем и программэр къулейщ. Апхуэдэу арктическэ еджэныгъэхэр екӏуэкӏ. ирагъэкӏуэкӏынущ, адыгэ тхыпхъэщӏыпхъэхэр утыку кърахьэнущ, Кавказым теухуа фильмым и презентацэ ягъэлъэгъуэнущ. Епщыкӏутӏанэ Артиадэр зэхуэщӏыжыным теухуа махуэшхуэм къриубыдэу къызэгъэпэщакӏуэхэм ягъэпэжэнущ номинацэ пщыкӏухымкӏэ нэхъыфӏу зыкъэзыгъэлъэгъуа цӏыху блыщӏым нэблагъэ. Нобэ телевидением и дунейпсо махуэшхуэщ. 1190 гъэм апхуэдэ жэрдэм къыхилъхьауэ щытащ ООН-м и Генеральнэ Ассамблеем. Къэралхэм зыхуагъэзат телевизионнэ программэхэмкӏэ зэхъуэжэну. А зэманым къыщыщӏэдзауэ ди республикэм и телевидениеми ехъулӏэныгъэ куэд игъуэтащ. Къэбэрдей-Балъкъэр телевидением 1192 гъэм лэжьэн щӏидзащ. Япэ творческэ гупыр къызэрагъэпэщащ 1192 гъэм. Студием и япэ унафэщӏу Даду Владимир, режиссер нэхъыщхьэу Панасян Варужан щытащ. Хыщӏ гъэхэм техникэ дахэ-дахэу яӏэтэкъым, ауэ творческэ гупхэр езэш ямыщӏэу лажьэрт, нэтын гъэщӏэгъуэнхэр къагъэщӏырт. Нобэ телевидением хуабжьу зиужьащ. Ди телеканалырщ псом япэу хъыбарыщӏэхэр къэзытыр. Къэзанш Людмилэ зи унафэщӏ ВГТРК-м и Къэбэрдей-Балъкъэр къудамэр къэралым щыпашэхэм хабжэ. Ди деж щагъэхьэзыр урысыбзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ, балъкъэрыбзэкӏэ хъыбарыщӏэхэр. Вести программэр махуэм бгъуэ эфирым макӏуэ. Илъэс зыбжанэ ипэкӏэ къедгъэжьэжащ лъэпкъыбзэхэмкӏэ нэтынхэр. Икӏи гурыфӏэгъуэщ ди лъэпкъыбзэхэр Урысейм и телеканал нэхъыщхьэхэм языхэзым зэрыщыӏур. Си гуапэу сохъуэхъу ди лэжьэгъухэм нобэрей махуэшхуэмкӏэ узыншагъэ быдэ, насып, гурыфӏыгъуэ куэду яӏэну. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хаха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Нобэ ди республикэм и щӏыналъэхэм пшэрытехьэ текӏыу, языныкъуэ щӏыпӏэхэм уэшх къыщешхыу щытынущ. Къешх щымыӏэу щытынущ Дзэлыкъуэ къуажэм, абы хуабэр зы градусым щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градусиплӏым нэс щехынущ. Тырныауз къалэм пшэрытехьэ текӏыу, уэшхрэ уэсрэ зыщӏэлъу къыщепсэпсауэ щытынущ, махуэм хуабэу зы градус щыӏэнущ. Шэджэм, Нарткъалэ, Бахъсэн къалэхэм пшэрытехьэ текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ, махуэм хуабэр градусиплӏ щыхъунущ. Прохладнэ, Май районхэми шэджагъуэм ирихьэлӏэу хуабэр градуситхум щынэблэгъэнущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм хуабэр градусихым нэсынущ, Къэщкъэтау жьапщэщ, хуабэр градусищым нэсынущ. Налшык къали пшэрытехьэ текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ, хуабэр градусихым щынэблэгъэнущ.